Herkese selamlar. Ben Birtan. Yaklaşık 1,5 senedir Bali'de yaşıyorum. Bu videoda size bir aylık yaşam maliyetlerimi tek tek göstereceğim, anlatmış olacağım. Videonun sonuna geldiğiniz zaman tam olarak bir ayda ortalama olarak ne kadar bir para harcarsınız onu öğrenmiş olacaksınız. O zaman hemen videoya geçelim. Şu an evimin bahçesindeyim. Böyle kapalı bir garajı var. Şu görmüş olduğunuz motosiklet bana ait. Birazdan ondan da bahsetmiş olacağım. Şöyle bir girişi var. Hem size evin içini göstereyim hem de aylık olarak ne kadar bir kira ödüyorum ondan bahsedeceğim. Şu an benim kaldığım yer Canggu'nun kuzey bölgesi, Babakan diye geçiyor. Şöyle hemen cadde üstünde bir yer. Arkadaşlar ben burada tek başıma kalıyorum. Burası bir stüdyo daire. Yani kendi özel mutfağı var. Tuvalet, banyosu var. Tek kişi için, yani 2 kişi için yeterli. Girişte böyle bir balkon, oturmak için yer karşılıyor. Hemen burada böyle bir özel mutfağımız var. Bu arada biliyorsunuz ki Bali'ye geldiğiniz zaman kesinlikle buradan su içmiyorsunuz, dişlerinizi fırçalamıyorsunuz. Bali'nin her yerinde bu şekilde içme suları satılıyor. Bunu tüm marketlerde bulabilirsiniz. Yaklaşık 19 litresi 20.000 rupiye civarı bir şey olması gerekiyor. İçeriye doğru böyle baktığımızda çok geniş bir odada kalıyorum. Burada bir gardırop, çalışma masası, televizyon, bu şekilde bir çift kişilik yatak. Aynı şekilde burada bir masa, burada buzdolabım var. Blender, kettle, kahve makinesi. Bu şekilde görüyorsunuz. Burada da hemen size tuvalet ve banyoyu göstereyim. Da gayet temiz, güzel, ışık alan bir oda. Yani 2 kişi kalacaksanız gayet sizin için ideal olacaktır. Evet arkadaşlar, evi gördünüz. Burası aslında normal, ortalama bir ev. Ben burada yaşamaktan mutluyum. Bana yetiyor. Ama tabii Bali'de her bütçeye uygun bir şey bulmak mümkün tabii ki burada. Yani bu bahçeli bir ev olabilir, guest house olabilir, villa olabilir. Birçok opsiyon var ama tabii bu kaldığınız bölgeye de göre değişiyor. Şimdi Canggu bölgesi Bali'nin en pahalı bölgesi diyebilirim. Sonrasında tabii Seminyak var, Ubud var, Uluwatu, o taraflar geliyor. Ama bu birazcık sizin ne aradığınıza bağlı. Şimdi Canggu bölgesi trafiğiyle ünlü bir yer. Aslında Bali'nin çoğu yerinde trafik var ama Canggu bölgesinde böyle birazcık daha üst düzeyde. Canggu bölgesinde genelde gençlerin daha çok ağırlıklı olduğu bir yer, dijital nomadların olduğu bir yer. Gün batımlarıyla ünlü, genelde insanlar burada sörflere gidiyorlar, spor salonlarına gidiyorlar. Yani aslında çocuklu aileler için çok uygun bir yer değil. Ama siz daha böyle sakin bir yer arıyorsanız farklı bölgeler de var. Size Ubud'u önerebilirim, Sanur bölgesini önerebilirim. Uluwatu yine aynı şekilde orası olabilir. Şimdi gelelim tabii buranın aylık kirası ne kadar? Size birazcık ondan da bahsedeyim. Şimdi ben buraya aylık olarak 5,5 milyon rupiye bir ödeme yapıyorum. Şuralara bir yere de böyle hem dolar hem TL karşılığını falan bir yere eklerim. Bu ödediğim kiranın içerisinde internet hizmeti ve haftada 2 kez temizlik ve bir kez de çarşaf değişim fiyatın içerisinde. Ben bunun dışında ayrıyetten masrafım ne oluyor? Elektrik hariç oluyor arkadaşlar. Genelde burada eğer bir guest house'da falan kalmıyorsanız elektriği ayrıyetten ödüyorsunuz. Onu da birazdan aşağı indiğimiz zaman onu da size göstereyim. Elektrik de burada tabii ortalama olarak yani ne kadar klima çalıştırdığınıza bağlı olarak değişebiliyor. Sonuç olarak buradaki en büyük kalem elektrikte klima oluyor. Benim ortalama olarak aylık burada elektriğe ödediğim para da 200 bin, 300 bin rupiye civarı bir para oluyor.
Hadi gelin tekrardan bir dışarı çıkalım. Hem size bahçedeki motorumu göstereyim, hem de Bali'deki birazcık ulaşımdan bahsedelim, masraflardan bahsedelim. Bu arada unutmadan size buradaki elektrik sayaçlarını da göstereyim. Burada genelde böyle tüm evlerde dışarıda böyle bir sayaç oluyor arkadaşlar. Burada aslında şu an sayaçta ne kadar bir kullanımım kalmış onu görebiliyorsunuz. Bu 5'lere falan düştüğü zaman bu ötmeye başlıyor. Burada Türkiye'deki gibi bir sistem yok. Önce yükleme yapıyorsunuz. Sonrasında yüklediğiniz kilowatt kadar bir kullanım sağlıyorsunuz. Şurada her zaman şöyle bir numara olur. Bu numarayla hem online olarak Grab, Gojek üzerinden de ödeyebiliyorsunuz. Ya da işte gittiğiniz marketlerde, yani Indomaret, Circle, Mart gibi marketlere gittiğiniz zaman da bu kodu kasiyere vererek ne kadar bir yükleme istediğinizi söylüyorsunuz ve sonrasında size bir fiş veriyor. O fişin üzerinde bir numara oluyor ve o numarayı buraya kodlayıp şöyle yeşile bastığınız zaman direkt aslında bir yükleme yapılmış oluyor. Şimdi tabii ki Bali'deki yaşam maliyetlerinden bir tanesi de ulaşım arkadaşlar. Burada biliyorsunuz burası bir ada olduğu için yollar çok dar, trafik çok olabiliyor. Yani burada yaşamayı düşünüyorsanız muhakkak motor kullanmanız gerekiyor. Şimdi eğer tabii motor kullanmayı bilmiyorsanız Grab, Gojek gibi uygulamalar da var. Oradan da motor çağırabilirsiniz. Şu an bu gördüğünüz motor bana ait. Yaklaşık bir 3 ay önce kadar bunu satın aldım. Burada aslında satın alma işlemleri çok kolay bir şekilde oluyor. O kadar kolay ki sadece satın aldığınızda herhangi bir notere, bir yere gidip bir işlem yapmıyorsunuz. Sadece ilgili evrakları aldığınız zaman motor artık o kişiye ait oluyor. Bendeki motor Honda'nın Vario serisi, eski bir model. Şimdi böyle bir motoru aylık olarak kiraladığınız zaman 1 milyon rupiyadan başlar. Yani ama eğer satın almak isterseniz bu ikinci el bir motor. Bunu ben 10 milyon rupiyaya aldım. Yani aslında 10 ayda motor parasını çıkartmış oluyor. Yani eğer uzun dönem Bali'de yaşayacaksanız motor almak çok daha mantıklı olacaktır. Ama daha kısa bir süre kalacaksanız dediğim gibi aylık olarak kiralama yapabilirsiniz. Yani sizin tabii ki bu motorun cinsine göre değişebilir. Şu an bu Vario birazcık çok orta segment bir motor. Bunun bir altı Scooby var. Daha üstünde N-Max, X-Max serileri var. Onların tabii aylık kiraları değişebiliyor. Daha yüksek olabiliyor. O yüzden hani ortalama bir şey düşünürseniz bendeki motor öyle bir şey. Bunun da aylık kirası size 1 milyon rupiye olacaktır. Benzinden de bahsedeyim. Burada Endonezya'da benzin litresi şu an 10.000 rupiye 1 litresi. Böyle bir motor da yaklaşık 5 litre gibi bir şey alıyor. Yani haftalık aslında bir depoyu doldurduğunuz zaman size yetiyor. Yani aylıkta 200.000 rupiye gibi bir benzin masrafınız olmuş oluyor. Şimdi size aylık ulaşım maliyetinden de bahsetmiş oldum. Bir sonraki konu en önemli şey, yani yeme içme. Biliyorsunuz ki biz Türkler yeme içme konusunda çok hassasız. Burası Endonezya olduğu için, Asya mutfağı olduğu için genel olarak bize hitap etmeyebiliyor. Evet, bu konuda haklısınız. Ama burada genel olarak neyi ararsanız bulabiliyorsunuz. Yani markete gittiğiniz zaman zeytinyağı da bulabiliyorsunuz, baharat da bulabiliyorsunuz. O yüzden de bu konuda böyle çok dert etmenize gerek yok. Ayrıca yani adada çok güzel hem Batı mutfağına ait hem Türk mutfağına ait restoranlar mevcut. Şimdi yeme içme ile ilgili maliyet konusu çok göreceli bir şey. Ama ben size şöyle bir örnek vereyim. Ortalama olarak şöyle düşünebilirsiniz aslında. Yani günde 2 öğün yediğinizi düşünürseniz, bir öğünü evde yaparsanız, bir öğünü de dışarıda yerseniz, evde yaptığınız genel olarak yarı maliyetine gelir, daha aşağısına gelir. Bunu 50.000 rupiye gibi bir şey düşünebilirsiniz bir öğünü. Burada da dışarıya bir yere gittiğinizde, bir restoranta gittiğiniz zaman içecek hariç
100 bin rupiye gibi bir fiyatı aslında ortalama düşünebilirsiniz. Yani buradaki 100 bin rupiye buranın en büyük para birimi oluyor. Şu an 250 liraya karşılık geliyor. Yani 100 bin rupiyalık bir şey yediğiniz zaman aslında bu ne ucuz ne de pahalı olmuş oluyor. Tabii ki burada şimdi Endonezyalıların lokal restoranları da var. Warung diye geçiyor. Oraya gittiğiniz zaman 20 bin rupiye yani 50 liraya yemek yiyip karnınızı doyurabilirsiniz. Ama tabii zehirlenir misiniz, hastanelik olur musunuz? Onun garantisini kimse veremez. O yüzden de en güzeli arada hem dışarıda Türk restoranlarına gidebilirsiniz. Yunan restoranları var, Mediterranean restoranlar var, İtalyan restoranları var, çok farklı restoranlar var. Hem onlara gidebilirsiniz arada hem de arada kendiniz de evde yapabilirsiniz. Arkadaşlar hem Bali'ye tatile gelmek isteyenler hem de burada yaşamak isteyenler için çok güzel önerilerin olduğu tamamen bizim tarafımızdan hazırlanmış bir web sitemiz var. Onu da size duyurmak isterim. baligezitur.com linkini de aşağıda bir yere bırakırım. baligezitur.com aslında tamamen baştan aşağı bizim kendi deneyimlerimize göre A'dan Z'ye tüm Bali ile ilgili bir rehber niteliğinde bir web sitesi oldu. Burada Bali'ye seyahat etmeden önce bilinmesi gereken şeyleri görebiliyorsunuz. Yani hangi zamanda gelinmeli, döviz nasıl bozdurulmalı, hangi uygulamalar indirilmeli gibi tüm detaylar mevcut. Onun dışında gezilecek yerler denilen bir bölümümüz var. Burada da Bali'deki tüm bölgelere ait restoran, kafe, gezilecek yerler, gece hayatı gibi tüm önerileri görebilirsiniz. Mesela örneğin Uluwatu tarafına gideceksiniz. Uluwatu'da gezilecek olan yerler, restoranlar, kafeler, gece hayatı gibi tüm mekan önerileri. Ayrıca Türk restoranlarını da buraya ekledik. Onun dışında eğer buraya turla gelmek istiyorsanız, bireysel bir turla gelmek istiyorsanız, balayı ile gelmek istiyorsanız ya da günlük rehber ya da araç kiralama hizmeti almak istiyorsanız bu tarz kısımlar da mevcut. Aynı zamanda Bali'de yaşamla ilgili yine bu size bugünkü videoda bahsetmiş olduğum maliyetleri orada minimum, ortalama ve yüksek şekilde tüm hesaplamaları da oradan bakıp inceleyebilirsiniz. Şirket kurulumuyla ilgili çok detaylı bilgiler var. Vize türleriyle ilgili detaylı bilgileri bulabilirsiniz. Sitemizi incelerseniz herhangi bir sorunuz olursa orada WhatsApp hattımız mevcut. Oradan bize her zaman ulaşabilirsiniz. Size elimizden geldiğince yardımcı olmak isteriz. Şimdi bu videoda tekrardan bir market fiyatlarından bahsetmeyeceğim. Aslında geçen sene bununla ilgili bir video yapmıştım. Burada enflasyon olmadığı için bu fiyatlarda herhangi bir değişiklik yok. O videoyu da şuraya bir yere eklerim. Orada da tüm market fiyatlarını detaylı bir şekilde görebilirsiniz. Arkadaşlar bahsetmeyi istediğim diğer bir konu da SIM kart. Endonezya'ya geldiğiniz zaman burada Telkomsel ve XL denilen iki tane şebeke sağlayıcısı var. Genel olarak Telkomsel XL'e göre daha iyi çekiyor. Ama şöyle bir şey var arkadaşlar. Şimdi Telkomsel'de aldığınız hat sadece bir ay kadar bir geçerli oluyor. Bu yüzden de bir ayın sonunda direkt aslında hat kapanmış oluyor. O yüzden size Excel almanızı öneririm. Excel alırsanız 3 ay kadar kullanabiliyorsunuz. 3 ay sonrasında tekrardan hat kapanacaktır. Bunu nasıl çözeceksiniz? Tekrardan gidip yeni bir Excel sim kart alıyorsunuz. Bugün ben de bunu yapmış oldum. Yaklaşık 3 ay kadar bir farklı bir Excel numarası kullanıyordum. Ama bugün artık telefondaki sinyal kapandı. Gidip tekrardan bir Excel sim kartı aldım. Ve tekrardan şimdi 3 ay kadar kullanabileceğim. 175 bin rupiye ödeyip aldım. 16 GB bir internet içerisinde var. Bir ay bunu kullandıktan sonra tekrardan uygulaması üzerinden çok daha düşük bir fiyata, yani 50 bin rupiye gibi bir şeye 20 GB bir internet satın alabiliyorsunuz. Burada da yine aslında uzun dönem yaşayacaksanız telefonu e-mail'sini kaydettirip bir registration ücreti ödemeniz gerekiyor Türkiye'de olduğu için. Ama bu şekilde de böyle 3 ayda bir sim kart alarak bu sorunu çözebilirsiniz. Bu da böyle bir ince bir ayrıntı olsun.
Arkadaşlar, diğer bir konu da sosyal yaşam. Bali'ye geldiğiniz zaman tabii ki sosyalleşmek için kafelere, barlara, beach club'lara, gece kulüplerine gideceksiniz. Şimdi burayla ilgili net bir şey söylemek doğru olmaz. Bu tamamen size kalmış bir şey ama ortalama olarak şöyle söyleyebilirim. Burada bir bara gittiğiniz zaman 60 bin rupiyaya bira içebilirsiniz. 150 bin rupiye civarına da kokteyl içebilirsiniz. Yani onu da videonun sonunda hesaplama olarak bir şekilde eklemiş olurum. Kısacası videoyu özetleyecek olursak size konaklama, yeme içme, ulaşım, gece hayatı, sim kart gibi aylık yapacağınız ortalama maliyetleri söylemeye çalıştım. Şimdi bunların hepsini ekranda tek tek yazıp sizlere bir hem dolar olarak hem de TL olarak bir hesap yapalım. Sonrasında bu fiyatlara baktığınız zaman sizce bu fiyatlarla Türkiye'de yaşamak mümkün mü? Yoksa Bali gerçekten ucuz mu? Bunu yorumlarda belirtmenizi istiyorum. Ayrıca kanalıma abone olup like atarsanız çok mutlu olurum. Çok daha güzel videolar gelecek. Beni takipte kalın. Video izlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Herkese Bali'den selamlar.